Kurusudung appír gamam, odokké ako ramlo kélar ba garungku. Wah, hi émdukai. Hi. Odokké silo kumulong nyi video édémpé bilangkuma bildung karon okaila dujen. Aipé ngolukké hobi ala na. Odokké silo tuition bondo la ém langi kanggo gira, odokké langi katéng la régam video ko latte pom na gira bona. Odokké katu barikang. Sima arang arang sémpila ngonyi silo langi sel kai kanggo gira bona, video ko régam bonai teri bona. Bang nigom nigom na gira bona cycle sém. Asi dong bato ka régam. Odokké cycle sém Yamaha cycle sém aja ko ini ko pa. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna Régam ngo Yamaha cycle sein. Ajo kai gam malu ngolu la popa gitu. Asi so. Lulu bela pa contact kagun pa kona. We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Kang cycle sém uncho lepotak bona, kang cycle lenjel ba urgun tak cycle sém na. Kang tuition dukko na gerak beng kap kek kek bal ga bambila ajo kon nobun dukko to cycle sém. Odokké bukko ngabona tuition dukko émpi régam nolum. Homoi mote video bilang dung odokké supak katun je. Langi sora lata ila arang la bari arang pa langi kato. Langi mesti sora lata ambi ongo pandu hol panma hol. Kapo pai bona. Bola tu. Odokké langi kapo ongo pandu hol panma hol. Panma ongo ami. Odokké langi ba kai ko langi je duna. Odokké supak khawa na langi de. Bar ongo. Abir bini panma duna ba idak baru bar panma. Panna dung baru. Ongo kurus aji aji dem boji batang ne. Bira ko hing kape ka ham. Kol karom naglang boi. Odokké ba kumang karom nyebo. Karso bai. Supak odokké kumul bong karom du. Odokké bai pirjani panma baru karom 15 langi tui. Supak odokké ngonyi sim ko dana no koi pai malangi. Bro to. Odokké ongore remar bin panto ma na, baru te dokko panka na ikumul. Odokké supak ham bomna ngonyi gik bona, odokké silok video he. Ekuri to pura barikang, ngolukké pura building na kai dubo, news live dola so dia ne ekdom. Adira news live to kai bon. Odokké ampila silo longo so barikang aru bomna pe okar dumo accha ungka ungka na silok karan doni karan ko tu. Kato, odokké ampila Abi odokké régam dun hi emar pang video lore bitil dula odokké régam dun mani oka odokké karon supak ngo meeting bit po odokké régam dun ayo biku odokké supak ngolu silo video ham bere sini dulu silo video ham to mane embe interest ko bila silo video ham bonai tamang empe lain kalang ko empe régam dun kara dakkan surung ko na odokké silo video ham gobo odokké silo video ham odokké notun bo gane ke subscribe mara bo odokké régam subscribe bilang odokké ajok share nam de ibila bona. Ngolukké kato régam attu accho mane. Jega attu bilu larun. Wah.